Я участница Ташкентского процесса над десятью нашими соотечественниками. Суд у нас продлился целый месяц. Народу бывало очень много, до 500 человек. На, в суд нас э, не пускали никого, кроме родственников. В один прекрасный судов день пришла мама на суд с яблоками, которых нам не дали, так как их это самое не разрешали нам ничего брать. И мама от злости как-то вот это, она рассыпала их под ноги нам. И это самое, но их все равно нам не отдали. Bağça qurdıñız qırımtatar yüregine Qanlı pıçaq urdıñız qırımtatar yüregine Qanlı pıçaq urdıñız. Altmışıncı yıllarda Ayşe apte Seytmuratova milliy areketke qoşulğanda, tabiiy ki, bu, elbette ki, bu nezaret organlarınıñ diqqatından kenarda qalmay ve olar endi tintüvler başlaylar ve bir kere bu tintüvler bir qaç kere ola. Bir kere tintüvge bek çoq adam kele ve GBİSlerniñ bir başlığı da kele ve anası endi yanında baqıp otura, olar ne qıdıralar, ne kâğıtlarnı baqalar. Soñ anasına dey, Qızıñızğa söyleñiz, bu işten vazgeçsin, tarihnen oğraşsın, amma milliy areketnen oğraşmasın, yapmasın bu işni degende, anası dey, Men berdim buña, oña bu vazifeni, men ayttım bu işnen oğraşmaqnı. O yapmasa, men yaparım bu işni. O yapmasa, men yaparım, Küreşimiz devam etilsin. O yapmasa, men yaparım, Qırımğa yollar açılsın. Sen saqınsañ, men yaparım, Halqnıñ muradına canım qurban. Yüregimde bir asretligim bar, Sevimli Qırımım, aziz Vatan. O yapmasa, men yaparım, Küreşimiz devam etilsin. O yapmasa, men yaparım, Qırımğa yollar açılsın. O yapmasa, men yaparım, Qırımğa yollar açılsın. Bizden ğayrı Vatanımıznıñ artıq yoqtır evlâdı. Men Qırımnıñ evlâdı edim, Ğurbetlikte östim. Vatanğa qaytmaq arz etken halqnıñ Gür cesür sesi oldım. Vatanğa qaytmaq arz etken halqnıñ Gür cesür sesi oldım. поклялись на Коране, никуда отсюда не уйдем. Попрощались со своими семьями. Так что qıyar aşasınlar. Bu topraqtan bir adım bir yerge kitmeye, gâurlar kelseler de, kendi kendimi yaqarım a mından birden kitmem. A Quranım elimde. Ametov İlver. Ametov İlver. Taraqtaşlı. Ant eteyim, bu topraqtan bir adım bir yere kitmeye, ya ölüm qalacaq, ya tirim qalacaq burada. Server Tuvarçı. Halilov Asan, Ant eteyim bu topraqtan bir yana kitmemege. Akseitov Üsein, Ant eteyim Vetanımıznıñ toprağından bir yerge ketmem. Ametov Kerim, Ant etem, bu yerden bir yerge barmayım. Ant eteyim, bu topraqtan bir yerge kitmeycem. Umerov Emir-Üsein. Oldı, bir dua oquyayıqmı? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Avdet yolu adlı horeografik performansını azırladı İstidat adlı qırımtatar oyun mektebi. Ansamblniñ reberi ve performansnıñ horeograf-sanalıştırıcı Lilâ İbramova. Ğaye ve stsenariyniñ müellifi Lenora Dülberova. Rejissör-sanalıştırıcı Dinara Ahtemova. Muarrir Beyye Şevkiyeva. Bestekârlar Enver Sulaymanov, Alim Kurtmemetov. İcracılar Emine Mustafayeva, Fatma Ceppar. O yapmasa men yaparım yırnıñ sözler müellifi Seyare Kökçe. Kostümler, Adile Akiyeva. Tehnikiy taqım, gaffer Emiramet Ümerov, ses rejissörı Kemal Üseinov, ressam-sanalıştırıcı Ruslan Fayzrahman, ressam-dizayner Ervin Seytasanov. Bizge qol tutqanlarğa ayrı teşekkürler, Karadeniz Prodakşn studiyasına ve onıñ elbaşçılarına Elzara İslâmova ve Lilâ Bucurovağa, talebelerimizniñ ana-babalarına.